kotor koknuma hayung ha kotorni kotor koknuma tabok jora belai kotor koknuma Kwcham Montri Bokrok Kwcham hakotor Montri Bokrok Japan ni Kokwi buthar jakkha khoroksa yamagami mangui omor bresisa omor ni borok bai Kokwi buthar jakkha nara hanei gereng sawo Kokpiri tongpro no yamagami thang Kokwi kha Shinzo Abe Kwcham Prime Minister Japan ni no tei romjakha yamagami romjakha air ambulance bai tlangna naimani sakframnago lamawono thৈखा nei koktuma Shinzo Abe khairokma sungsa khe Kokwi buthar jakkha yamagami bai Shinzo Abe Japan ni Kwcham Montri Bokrok tongmani Shinzo Abe Kokwi buthar jakkha phasalo khairokma sungsa khe silai bai Kokwi buthar jakkha Shinzo Abe Pradhan Mantri Narendra Modi bai bo belai kthalaijak tongmani Shinzo Abe Kokwi buthar jakkha yamagami bai tinini jottoni se kokma kotor khairokma sungsa khe guli kol nei Kokwi buthar jakkha te abono tei khairokma kok sakha Bharat hakotor Mantri Bokrok Narendra Modi belai khammani kok sakha boni a thৈ eba buthar jak bono teibai